Mi presentis tezon de portugala sociologo que ne estas esperantisto, sed tiu tamen faris maestrigion relativa al museologio unue pri Esperanto, kaj poste faris tezon pri sociaj movadoj kaj la rilato inter sociaj movadoj kaj la evoluo de Esperanto en Portugalio. Okay. Mi poste demandis al Cemec, ĉu tiu povus esti interesa ankaŭ por prezenti ĝin en SAT, ĉar ne estas tro konata tezo, ĝi estas en la portugala, ankoraŭ ne estis tradukita. Do mi tradukis fakte, ŝi sendis al mi la dosierojn de sono, kaj mi tradukis la paroladon de ŝi, ŝi sendis la tuton. Do mi funkcios kiel ŝia voĉo, sed fakte estas ŝiaj vortoj de prezentado, kiun ŝi faris pri ŝia tezo. Mi poste aldonis kelkajn fotojn, kiu ja estas aldonaĵo mia, kiun mi prenis de ŝia alia tezo, de la majstriĝo, kiu estis pli rilatita al museologio. Do ŝi multe iris al la arkivoj de POEA, de Portugala Esperanto-Asocio, de la Pola Esperanto-Asocio, kaj uzis la arkivojn por imagi ekspozicion, kiu je la fino neniam okazis. Si diris al mi che ebbe ocasos au ciare au venuntiare, cadre de ali organizo, pri la evoluado de Esperanto en Portugalio. Tio esis bona novajo, char mi tutte ne sis che tio es. Do, mi contactis sin pro la congreso, cae malcovris che ebbe estos interesa expozicio pri Esperanto en Portugalio. Povas esti interesa por, do, presenti tion en medio de SAT, char facte multe a la homo quim si, o pri kiwi si parolas au mi diras multaj kaj ne estas multaj homoj do ke mi diras multaj de temas pri ses ĉu kelkaj estis de SAT ĉu ne kaj vi vidos ke estas ŝi parolas pri movadoj relatitaj al SAT unu el la homoj kiuj ŝi kun kiuj ŝi multe parolis estis Werther Sacramento kiu jam forpasis kiu estis membro de SAT kaj ŝi intervjuis multaj homoj kiuj dume forpasis do ŝi havas informon sufiĉe interesa kaj arkivon pri intervjuoj informo pri homoj, do sí. Tamen mi montras la prezentadon de ŝi kaj mi rekte legos ĉu. Mi provos unue, mi ne scias ĉu eblas, mi provos kunhavigi kun voĉo, porque vi aŭdu almenaŭ ŝian voĉon, ĉar ŝi diras ion en Esperanto en la komenco, porque vi almenaŭ aŭdu kiel sonas ŝian voĉon. Ĉu bone? Do, fluas nun Sonja per mia voĉo. Ne scias ĉu vi jam vidas la ekranon? Jes, ĉu ne? Jes. Do, mi provos vidi, ĉu eblas ke vi aŭdu almenaŭ la komenco. Saludações. Saluton, geamikoj. Tenho muito gosto em partilhar esta pequena apresentação sobre o trabalho desenvolvido. Mi haltos nun ĉar ŝi pluas en la portugala. Mi ne scias ĉu vi sukcesis aŭ ne aŭdi ŝian voĉon, ĉar mi havis la sonon sufiĉe mallaŭta ĉi tie ke mi. Jeni projekti. Jes, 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 tre bone aŭdebla. Perfekte. Do, tio estas ŝi, Sonja Polinario. Ŝi havis helpon pri tradukado de du esperantistoj, ĉefe mi kredas de Portugala Esperanto-Asocio, Antonio Martins de Lisbono, kiu estas ĉiam en la Portugala Esperanto-Asocio, kaj Nadia Penas, kiu fakte mi kredas, mi ne certas ĉu ŝi aliĝis al la kongreso, ŝi estas sufiĉe esistiam sufiĉe aktiva kaj sufiĉe bone parolas, sed mi ne scias nova vidiĝi. Do. Mi faris kongreson. No. Mi tre ĝojas kundividi kun vi ĉi tiun etan prezentadon pri la laboro ke mi disvolvis dum mia doktoriĝo pri sociologio. Mi esperas ke ĝi estu klara, ĉar estas ĉiam defio prezenti la tre specifajn diskutojn de sociaj sciencoj.
Mi comenzos per mallonga clarigo pri la traitoi de sociae movadoi. Poste mi montros kiu maniere eblas uzi perspektivon de sociae movadoi pri Esperanto movado. Finfine, mi analizos resume la historion de Esperanto en Portugalio, montrante la relatoin al plurai movadoi ec de la fino de la deknaŭa jarcento. La sociae movadoi estas ĉiam aspiroi, proiectoi kaj specifa agado por socia ŝanĝiĝo. Oni celas ŝanĝi la mallegalecajn strukturojn pri povo, rimedoj aŭ oportunoj. En la ĵusa monda historio, kelkaj ekzemploj de sociaj movadoj estas la laborista movado, la anarkiisma aŭ liberecana movado, la movado pri rajtoj de virinoj, samseksemuloj kaj pli ĵuse pri transgendruloj kaj pri la pluraj seksaj kaj genraj identecoj, la ekologiisma aŭ mediprotekta movado, la kontraŭmilitisma movado aŭ pacismo, kaj ankaŭ la movadoj pri alternativa tutmondiĝo. Tiuj movadoj havas internacian medion, ĉar estas tutmondaj fenomenoj. Tamen ili havas specifajn naciajn trajtojn depende de la historio de ĉiu lando. La sociaj movadoj karakterize havas demokratiecan aspiron. Temas pri socia ŝanĝiĝo kiu ĉiam enhavas projekton aŭ kulturan proponon por la socio surbaze de socia konflikto. Estas movadoj kiu pli tendencas al krei politikan agadon kaj aliaj pli okupiĝas pri kultura agado. La speco de konflikto kaj la politika videbleco influas la manieron agi de la movado. La plej politikaj agadoj rilatas al celoj kiuj rilatas al ekonomia malegaleco, militismo, mediprotektado. La plecultura y agado y relatas al raito y pri intenseco, grupo y caidir estilo y cae mal pri intense, pri dudigas, la establita en política en institución. Socia movado pri olio kiu ocasas dun protesto y al manifestación, estas complexa fenomeno kiu havas organizajoin kai ian dauron. Sed kiuj estas la karakterizoj de socia movado kiu permesas ke ĝi estu io alia ol protesti aŭ depostuli. Nepras ke ekzistu organizaĵoj kiu funkcias kiel reto. Nepras ke ekzistu kundividado de principoj kaj kontaktoj inter homoj kaj organizaĵoj. Nepras ke estu engaĝiĝo pri temoj kiu kreas konfliktojn en la socio. Oni povas pridemandi su fenomeno kiel Esperanto estas socia movado. Fakte, Esperanto prezentas ĉiujn trajtojn kiuj sociaj sciencoj konsideras pri socia movado. La Esperanto movado havas kvar trajtojn de socia movado. Unue, reto de individuoj kaj organizaĵoj. Ekzistas deko da pri Esperantaj organizaĵoj. Oni faras renkontiĝojn kaj kongresojn. Oni multe eldonas en Esperanto kaj estas multe da kultura produktado pri kelkaj aferoj, ekzemple literaturo kaj muziko. Ekzistas simboloj kiujn homoj kunhavas, kiel flagoj, himnoj, la figuro de Zamenhof. En urbaj spacoj ekzistas monumentoj, placoj kaj stratoj kiuj mencias Esperanton kaj ĝian kreinton Zamenhof. Kunhavo de principoj kaj solidareco. Estas kunhavo de demokratiaj ideoj pri homaj rajtoj, socia justeco kaj solidareco kiu rilatas al Esperanto. Kaj estas komunaj praktikaj uzado de la lingvo, ekzemple pri profesiaj grupoj, religioj kaj artistoj. Pri la movado engaĝiĝo pri konfliktigaj temoj, oni rekonas kiom gravas inter esperantistoj lingva egaleco en naciaj kontekstoj kaj en interregistaraj organizoj, ekzemple Eŭropa Unio kaj Unuiĝintaj Nacioj, porque ne ekzistu lingvoj kiu pli gravas ol aliaj. Oni, esperantistoj, rekonas la neceson krei duan lingvon. Esperantistoj konsideras la protektadon de minoritataj lingvoj. Kaj finfine la pricela agado.
Esperantisto y agas, ni nur por videbligi esperanto, se danco por alivi la instancia en que yo mi faras política indecible, que estas tri agas campos. El montrado pri lingua malegalezzo, presentado de esperanto que el neutrala cae democracia, perdón, democracia solvo, cae esperanto organizo y agas porque oni usu esperanto en interregistrar y organizo y cae en nazilando en Lernopan. Do, la demanda chul esperanto, la esperanto movado es asocia movado sensas, cae oni reparolos prigi y a la fino de chitio presentado. Ninun atentu la evoluon de esperanto en Portugalio, cae kiel gi rilatas a la plurae socie movadi. Esperanto alvenas al Portugalio en 1892. Ni povas consideri tri historia en periodo, li rilatas a la historio de la landomen. La unua periodo coincidas con tiu de la unua respublico, iam la monarchio estis anstataŭigita de respublica regimo, cae daŭris, kiu daŭris gis 1916. La dua periodo ocasas inter, pardon, inter 1926 cae 1974 dum la autoritatez regimo quiu dauris quardeciaren. En 1974 comences la tria periodo quiam oni starigis democration per revolucio. Unue interesillas pri Esperanto homoi cae grupoi cius zorgis pri socia cae economia progreso, universalistoi, cius zorgis pri sociae raitoi cae contravus militan. Cui estas valoroi cui cun havas tamen plurae movade. La unua contacto ocasas cun la protestanta movade. Oni inue instruis Esperanton. Oni no instruis Esperanton en Lisbono, que oporte en 1908 en asocio de protestantes. Multae el tibi unuei esperantistoi estis respublicanos. La respublicemai grupo estis tre voluntai. En gi estis anarquistoi, socialistoi, cae framasonoi samtempe. Tibi unuei esperantistoi alte taxis socian cae economian progreson, cae en epoco que ecocasis tut mondigio de transportivo e comunicado aperis la unuae internazia asocio e do internazia lingvo e disgrava por l'antauenigo de comercio cae turismo que on instruas esperanton en internazia asocio e precomerzado cae turismo. La unuan portugalan esperanton asocion oni creis en 1903. La interesigio de la laborista movado ribarquerlas ancao y utempe caesas tre forta relato. Oni ec instruas. Oni ec instruas esperanton en sindicato. La tiel nomata class asocioi en 1908. La unuan esperantistan laboristan grupon oni creis en 1917. La internazia lingvo tute sensis al laborista movado qui celis esti internazia. La liberezzana movado con havas la sama in principio in pri universalismo ca internazismo che aldonas al gi naturismo. Oni creas anco anarquismo en esperantistan grupo, la unuan en 1921. Rimarquerlas tamen que existas du medioi pri esperanto en Portugalio. La laborista, cae liberezzana mondo un flanque, cae la esperantistoi quiu pli zorgas pri la relato de esperanto por internazigo de comercio, turismo, sporto, cae scienzo, cae considerasin pli neutralae politice. Tiu distingo tenigas inter esperantistoi cis prescau 1908. Se vestis cun laborado inter grupoi cae asocioi dum tiu tempo en Portugalio, char civi esperantistoi cun havas idealoi di sociae justizia. Alia curiosajo, esas la rolo de Esperanto pri educado ca especife pri mem lernado de homo que ne havis formalan educadon. Iu flanco estas nepra por laboristo ca liberezzano ca anco por la ce produdo i pri popola educado. Tial, anca la movado pri popola educado bone acceptas Esperanto, iu alvenas alla popola ca libera i universitato e de Oporto ca Lisbono en 1903. Oni anca instruas gin en respublica in lernei e centra. Fin fine, en la contexto de la unua mondimito,
la contra milita y militismo esperantista y algo aproximitas de la internacional organizo Ruja Cruz. La contra militismo en que progresema en medio y presentas desiron de paz y relato interlando y popolo en mundo de economía que asocia egalecho por Chile. Quelque esperantisto apertenis al plurio al divino medio, echar existir diálogo y principio y comunas interplurais. Esperanto non ividas que el parto de internacia cultura de solidaridad y que democracia ideo y que helpas construir y an internacian cultura. Inter 1908 y 1923, oni creis dudec tri esperanto grupoin y asocioin en Portugal. Nun ni atentu la duan periodo. En 1926, la Respublico estis anstataligita de autoritatez regimo quiu dauros dum par de chiare. Dum quiu iardecoi estas politica cae cultura resistado en plurai flancoi. La laborista liberezzana cae sindicate organizoi estas tivi quiu noni pli malpermesis cae controles. Dum quelcae momento oni recte malpermesis activagem dilatita en al esperanto cae esperanto estuati, cefe en 1936, dum la hispana en landa milito cae poste en 1944. En 1951, la Ministerio pri Internae Aferoi repermesas que esperantistoi faru activagem, sed samtempe la Ministerio pri Educado plu malpermesis la instuadon de esperanto facte gis 1972. Et stiel, oni creis 56 grupoi tra la tuta lando. Multae elili oni creis gis 1936, cae multae ancau en la quardeca iare, cefe cadre de la laborista movado. La anarquisma movado estis la plei persecutata, cae estis silentigita. Dum la dictaturo, ofte esperanton oni lernas en neformalai grupoi, cae multae esperantistoi mem lernas. Sed existas el donajoi, rencontigioi, cae contactoi cun alilandai esperantistoi. La regimo usas controladon, cae politicaen arrestoin, cae tiu affectas la esperantistoi quiu agis politice contra gi, tiel la anarquistoi cae comunistoi. Oni remarcas exemple que oni instruas esperanton en politicae prisonoi. Perdón, en política y prisiones, nome, en la prisión de la Insula Terceira en Azores, que en la prisión de Tarrafal en Cabo Verde, que tiam estis colonia. Char, la regimen autoritatese es anco colonismo. Eblis crei anarquismo en comunumon pli malpli en 1940, la comunumo de Alvarac, proxime de Lisbono, que estis plurai esperantistas. La ligo de Esperanto al movado y preeducado teniĝas ĉikaze danke al intelektuloj, pedagogoj kaj akademianoj en la tiel nomata Movimiento Educação Nova, do movado pri nova educado. Ekzemple en la Libera Universitato de Coimbra, pro Álvaro Viana Lemos, esperantisto, kaj en la Popola Portugal Universitato pro Bento Jesus Carazo. La filosofo Agostinho da Silva ancau interesigis pre Esperanto, sed li eliris la landon kaj exiligis en Brazilo. En la cultura kaj politika movado contra la dictaturo oni ancau trovas esperantistoj. Ekzemple en la bunta movado rilate al pripensado kaj politika agado kiel movado pri demokratia unuiĝo en la kvardeka jaro. Ancau en la neorealismo movado, cultura movado, chefe de verkistoj kaj artistoj, kelkaj el ili ligitaj al la komunisma partio, oni trovas verkistojn kaj intelektulojn kiuj estis esperantistoj, kiel Alves Redol kaj Mario Sacramento. Estas ankaŭ la verkisto Ferreira de Castro, kiu portretas en unu el siaj romanoj, kies intrigo okazas dum la kvardekaj jaroj, rolulon kiu estas fabrika laboristo, esperantisto kaj vegetarano. Aliflanke, jam en la sesdeka jaroj la tiel nomataj novaj sociaj movadoj, do movadoj de studentoj, inismaj kaj ankaŭ kontraŭkoloniismaj, ŝajne ne estis aparte partoprenita de esperantistoj. La tria periodo pri Esperanto en Portugalio okazas jam en demokratio.
dos mil novecentos apetuar. Aquel que es esperantista de la Portugal Esperanto Socio, que no ni refondis en 1972, montras intereso en recte parto preni en la revolución periodo de la lando, que no pasas campaña y pre-educado, que hay cultura activado, se ne efectivillas aparta rodo de Esperanto Teorilato. Y el año, la liberezana y grupo y reorganizillas, este mal gran escala, que hay tía, ni anca o instruas de Esperanto. Oni anche instruas gin en plurai popolai spazio prieducado, cae ligita e alla ecologismo, cae naturismo. Cadre de tiu ideo pri cooperativismo cae ecologio, oni creas en 1980 la cooperativo Saluton, Esperanto cae Naturo. Ec de 1974, oni creis malmulta in nova in grupo, in Nurfin, sed Esperanton oni dume instruis en la Portugal Esperanta Socio, cae en plurai asocioi, culturai grupoi, popolai universitatoi, cae universitatoi por pliaggiuloi. Resume, la movado en Portugalio, quiu iel relatis al Esperanto, estis la Respublikema movado, la Laborista movado, la Liberezana, la movado e pri popolai educado, cae nova educado, cae celcai culturai, cae politicai movadoi contra la dictatura. Cadre de quel que el tío inmovado, Esperanto anca o relatis al naturismo, vegetarianismo, ecologismo, cae contra o militismo. Nun tempe, la analizo de la Portugal Esperanto Socio, que non faris en 2015, existas circa 120 asociana. Que non faris en 2015, cadre de Chico Doctorillo. Existas circa de quina sociane, qui nascigis inter 1912 cae 1999. La enqueto, qui non sendis al esperantistoi cadre de citiu doctoricio, circa triono respondis, doni povas nur parte analisi. La cefai datumoi montras che, plei parte, la socianoi mem lernis. La chialo por lerni esperanton esis idealo prigi au prilingua interesi. La plemuto finis ab lernadon, ca en un tempe existas equilibro inter gendoi. Pri la usado de Esperanto de tiui asociani rimarkeblas. Ili cefe usas gin por culturae celoi, oni malpli usas gin por libertempa, civitana o politica agado, oni ne usas gin por profesia agado. De la vidpunto de significa e principio por tibi asociano esperante esas lingua fenomeno ligita al fascismo cae homaranismo. Ciel concludo, licitiu fenomeno que usauris tion da tempo, tion complexa, cae tion bunta, ciel esperanto movado, cioni povas diri che gi estas socia movado. Dum la centri de chiaro e de gi evoluado, estis foie pli politica, foie pli discreta agado, cae anco estes plure organizoi cae associi qui malsamas inter si, pro esti pli au mal pli politiquezza. Esperanto estes sen dube cultura movada, cae anco movado qui successis esti partnero de transnazio organizo che l'UNESCO. Gi hava same, che la associa e movada la cefa intraito in fin non iau visentaue, organizajoi, identezzo de esperantisto in mem, cae democratia, o democratia di questo proiecto. Uno è la kerna e caracterizzo de socie movadoi, qui dauras, esas che ili havas momento in cae fasen che mi lie esas pli activai, cae dum alia in pli occupicias per sia propra culturo cae esperto. So, mal pli agadas pri la socio, cio? Se tio che ili tenan sia in organizo in cae identezzo, permesas che chi amain oni povu pli recte avi pli partoprenenza o disvolvi politican agam. Dankon pro via atento. Tio estis el Sonia, cae tamen mi chatus montri quelcaen bildoen al vi. Tio estes provido pri pago de 1904 de Portugal Esperanto, de Homo de Portugal Esperanto Socio, que non facen iconis menos. Almeida, se tiam de la Lisbona Esperantista Societo, de 1904. Cae ci tiu esas foto que mi crees que oni povas trovi curiosa, cer esas foto de grupo, de postcarto que non sendis de grupo de esperantista en Luango al iu esperantisto en Oporto en 1907. Luango.
de Luanda, yes, de Luanda lo porto. Kai, ĉi tiu estas montrilo pri kiel oni pensas pri uzi Esperanto pri komercado. Estas la esperantista saponeto, bonegaj kvalitoj kaj parfumo. Tiu firmao ne kun la sama nomo, la sama konsisto, karo ekzistas estas sufiĉe fama pri sapoj. Tiu estas fotoj, bildoj pri la unua, kiun ŝi pensis ke estas iom povus utili por bildigi la unua periodo. De evoluado de Esperanto en Portugal y otro. Cae en un mi montros pri la dua. Si tibi tri, yo aperas estas, la unua foto que yo aperas estas de 1930 grupo El Barreiro, que nomillas Progresemai Amicoi, poste aperas y un grupo en 1930 vin y un foto con pli da homo y facte que aperas suficio da flagoi. Estas en Vila Franca de Xira, en 1935, cae poste suben aperas la grupo que nomichis Vequillo, en 1940, ancau El Barreiro, que facte estes monta de Esperantista. Cae ci tieni vidos la alia flanco de la movado, cio. Ci tiu estas foto de grupo de Saldaña Carrera, que estis militisto, cae li facte instruis en comerzae lerneo e ca instruis e chalo polifanico. Tio estes alia curiosaje, estes letero delanti, sendita al Portugala e esperantista El Barreiro anto, de nove, pri la verco ciu socialismo construidias en sovetio. Tio estes curiosaje pri tio letero, char, mine si es que alvenis que c'è finis en archivo, c'è granda, de Portugala historiisto kaj kolektisto kiu rilatas al partio kiu nomiĝas socialdemokrata sed fakte apartenas al la Eŭropa Populara Partio. Kaj li tre interesiĝis pri ĝi, do li petis tradukon kaj tio starigis iom da disputo, ĉar de Portugala Esperanto-Asocio ne tuj respondis, li plendis pri la asocio, estis anekdoto kurioza. La letero estas microescribas vivis de estas de Tridexes. Kaya, pri la nun tempo, mi ne montros foto en char, vi vidas nin. Do, facte ne comentis tion en un popo. La si finas la parlado en 2015, e poste si suffice da evoluo, cefe en la lasta e du iaroi, ne multe pri tio, pri la stato de Esperanto, almeno en Oporto. Kaj, en aspekto, pardon, non mi petus vien helpon, ĉar mi ne sukcesas malkovri, kiel mi diablas. Do, mi clarigos que ocasos al mi ne vidas, la do mi antesio, mi vidas via en visage. Coram d'Antoni. Mi vola Zoom. Mi consigues que via vas min, sed mi ne successes vivi Zoom, nen. Ču vi povas, xeve, ču vi successes demeti de mi la raiton con la vigue ecranum, porque mi eliru el citiu frenesaja. Xar, mi tutere vida Zoom, nen. Ne, se vi volis ne kun havigi la ekranon, ĉu ne? Ah, dankon. Dankon, Trinek. Ne plu, ĉu ne? Ah, mi hem après, perfecte. Xar, mi vides no van cal, mi encara vides la ekran. Do, mi ne si això es comento i això és des... Mi sé que vides mi un mal que l'he, tenim el salt de la projecció. Anem, Xar, viades molt bona. Xo viu vales comentiun, xo viu vaves duboin. Pri la teso men, do comprenem, mi ne estes l'autoro de la teso, ne?
tamen mi parolis con Chica y si mi sendo se la filmo nasi se estas demandas prima tezumen mi povas peri la sendado. Kaj ŝi sufiĉe interesiĝis pri mi. Mi legas la komentoj. Jes, perfekta. Ne, ĉar vi ne havas, pardonon, estas samtempe parolado ĉi tie en la ĉambro. Mi demandis, ĉu oni povas projekti de alia flanko, por ke ili povu vidi vin. Kaj pri jes, estas jam mi vidas komenton de Cardo, ke miksiĝas nigruloj kaj blankuloj en Luando. Jes. Kaj mi ne prestedo la leteron de Lanti. Tamen li havas grandan arkivon kaj ŝajne li prizorgas lin, kaj fakte li kunlaboros en la organizado de tiu ekspozicio pri kiu parolis Sonja. Kaj jam. Ĉu jen vi? Dieter, volas paroli, ĉu ne? Dita? Ĉu ion povas diri pri Sat-anoj en Portugalio? Diru pardonon, mi ne bone aŭdis vin. Sat-anoj en Portugalio, krom via amiko Roger, ĉu ekzistas aliaj Sat-anoj? Vi vidas kelkaj ĉi tie, fakte. Nun en ĉi tiu ĉambro mi povas diri al vi, ke krom mi kaj Ruĝe estas Ana kaj Pedro. Ĉeestante virtuale estas alia, kiu estas Sonja Duarte, kaj krom mi estas tri aliaj, kiuj ne partoprenas hodiaŭ, ĉar ne uzas siajn rimedojn kaj ne loĝas proksime de Oporto. Kaj jam, estas tiuj, kiuj ekzistas nuntempe. Laŭ mia estimo. Gary, volis fari demandon aŭ komenton? Jam havas demandon, ĉu la aŭtorino esprimis intereson pri tio, ke multaj nuntempaj Esperanto-parolantoj evitas monocean movadon kaj komencas pli kaj pli paroli pri Esperanto-komunumo. Jes, mi ne bone komprenis la komencon de via demando, ĉar aŭdis iom konfuze. Do mi demandas denove, ĉu la aŭtorino interesiĝis pri tiu, do ne estas vera disputo inter esperantistoj, sed estas du tendencoj. Unu estas nomi la esperantistaron movado, kaj alia estas nomi ĝin komunumo, ĉar oni evitas, multaj evitas la nocion movado. La mia compreno yes, ech pro shia pro kiel shi reagis kiam mi petis de shi fari ion por la popola universitato de Oporto, mi creas ke parto de shia intereso estis pro tio ke relatas al Sat. Men. Do shi mi creas ke shi estis ankaŭ en la universala kongreso, shi partoprenis, sed shi vere tre interesiĝis kaj mi sentis al shi la filmeto en ankaŭ de la antaŭa Sat kongreso de la nuna. Do jes, estas afero kiu atentigis ŝin, certe ankaŭ la homoj kiuj estis en la asocio, ĉar en la portugala asocio, Portugala Esperanto-Asocio tiutempe kunlaboris tre bone homoj de ambaŭ medioj, fakte do sufiĉe maljunaj homoj tiutempe, sed la ĉefaj ĉiofarantoj de Portugala Esperanto-Asocio, kiam ŝi aperis kaj fakte kiam ankaŭ mi lernis Esperanton tiam, do mi konis tiujn homojn. Estis tri homoj, kiu estis unu de Sat, unu de IKE kaj unu de UEA. Do kaj ĉiuj kunlaboris tre glate kaj bone, do ŝi povis vidi tion en interesperantismo. Eble pro tio ŝi ankaŭ havas tiu bildon de ke tamen ĉiuj bone rilatas, ĉar parte oni tre bone rilatas. Se me diras que l'anti eterne vivos, yes, comprenedle, si sin queto, pritio, no? Ĉu aliaj komentoj, demandoj? Mi povas ankaŭ diri, ke estis ja komentoj en la antaŭa prezentado, unu el ili estis pri, do, la rilato al laborista movado, kaj ke ne estu. Do, ni parolas pri laborista movado iom ĝenerale. Oni ne multe parolas pri partioj, kiuj ankaŭ aperis en 1900. Tio ekzemple estas afero, kiu al mi surpriziĝis.
se tiu povas esti ankaŭ pro la homoj kun kiuj parolis la homo kiu faris la devon. La nemenciado de specifaj partioj. Pro la homoj kaj pro la aĝo de la homo. Se estas tre, tre, tre interesa tezo, ŝi legis multegan artikon, eĉ ne. Ŝi ne parolas Esperanton, sed ŝi sufiĉe sukcesas legi en Esperanto kaj ŝi havis helpon de homoj tre malavaraj pri sia tempo, kaj ankaŭ ŝi mem estas tre malavara pri sia tempo. Do mi dankas al Sonia Polinari, ĉar ŝi aŭdos, ke ŝi tiom afable akceptis. Ĉu vi iu alia volas ion komenti? Dita? Simple granda dank esprimo, certe vi laboris dum horoj. Ĉu vi povas kalkuli la horojn? Ne. Mi povas kalkuli kiom da horoj mi dormis. Estas multaj. Se mi credes que tio rimarkebla, se ne estas ne estas multe la lumo bonŝance. Ankaŭ ĉar mi aspektas tre ĝuste iom vampireca, ĉu ne? Dankon, Dita. Ĉu aliaj komentoj, demandoj? Vincom? Yes, do estas ioma anekdota afero, sed mi sendis ligon al articolo kiu estis skribita de iu kiu dum longa tempo estis la plej malnova satano, Abilio Ribeiro, kiu mortis en 1999, ŝajne, kaj vi povas vidi, ke jam en 1923 li estis kunlaboranto de Sennacieca Revuo, kaj verkis tre detalan skizon pri la laborista kaj socia movado en Portugalio. Simple mi captis la ocasión por memorigi tion. Tre interesa, dankon. Mi ne konis l'artikolon ĉi tion. Sed estas tre aktiva, ĉefe tiu grupo de esperantistoj el Barreiro estis nekredeble aktivaj ĉiuj. Barreiro estas loko ne proksime de kie mi loĝas, pli sude, sed estis grandaj grupoj tie kaj ligitaj al pluraj movadoj. Kelkaj el ili poste malaperas. Estas ankaŭ alia tezo, kiu parolas pri kelkaj homoj kiuj malaperis dum la Hispana Enlanda Milito. Oni subite lasas al vi paroli pri ili, oni ne scias ĉu forpasis, ĉu iris al Hispanio per falsaj nomoj, ĉu kio okazas, sed rekte malaperis. Sonia Duarte, dankas al vinko, sed sendis al mi. Mi transdonas, Sonia. Do, Dita, estas alia satano, ĉi tie, alia portugala satano. Roger aldonas por Dita, ĉar li ne povas skribi, ke ĉiuj tri jaroj ni kreskas. Ĉiuj jaroj estas tri pli, do. Se ni atendas iomete sustutarme. Ĉu iu alia? Ĉu en la ĉambro iu volas fari komenton? Mi parolas pri la alia ĉambro. Ili diras ne dankon, ĉar fakte li ĉesis la kolegon antaŭ ĉu. En la Portugal. Esto es lo que demandas, ¿tú, Albert, jam perlegis? Yes, jam perlegis. Sed, Albert jam perlegis, sed el buspecti gin en la canalo de YouTube de SARS. Mi ne scias ĉu vi konas ĝin, mi gluos. Los petijin balo en la canal de YouTube.
Mi ancora havas demandon, Chana. Diru, pardonan, mi ne vidis vin, dite, char mi havis, esti serĉante la ligilon de... Mi pensas pri brasilano, ili ankaŭ estas portugallingvaj, kaj ankaŭ en angolo, eble vi diru kelkajn frazojn. Pri tio, ĉar vi estas samlingvanoj, ĉu vi iel kunlaboras? Mi ne povas paroli pri movadoj, kiujn mi ne konas, dite. Mi havis do, mi konis, kiam mi lernis Esperanton. Mi rilatis kun kelkaj homoj de Bay, de Brazila Esperanto-Junularo, kaj iom kunlaboris eĉ pri tio de portugallingva indimedia tiutempe. Tio estis antaŭ multegaj jaroj. Do antaŭ kiom da? De antaŭ troda jaro. Lastatempe ne, mi ĉefe okupiĝas pri regiona movado kaj ne vere estas multe da kunlaborado nuntempe, krom pri lernidoj. Tio jes, ĉu ne? Ekzemple, tio jes. Korektadon mi dum jaroj korektis en lerno, de antaŭ longe ne faras, sed dum kelkaj jaroj korektis en lerno, kaj tiu kunlaborado kompreneble ekzistas, sed pri forma organizado ne aparte, cetere, ĉar estas granda geografia distanco, ĉu ne? Vidu, kun aliaj samlingvanoj el alia flanko de la landlimo, pli proksimaj de ni, sufiĉe kun galego, ĉar estas proksime, ĉu ne? Albert? Yes, do mi fakte laboras por la komisiono pri landa agado de teo kaj kompreneble ĉar vi menciis pri la Esperanto movado en Portugalio. Tio scivoligas min pri la junularo en Portugalio. Kia estas la komunumo de junaj esperantistoj en Portugalio? Ĉu estas multaj junuloj aŭ kia estas la situacio? Fakte mi kredas ke eble la plej bona homo por respondi tiun demandon al vi estas iu kiu kunlaboru en Duolingo, ĉar mi tute ne scias do eno kien ni instruas estis homo kiu lernis en la unua kurso kiu fakte estis junulo ĉar estis dekkvar. Mi ne certas ĉu li pluis, li faris kurson ĉi tie, tio jas, sed li ne eniris movadon aŭ io tia. De la homoj kiu mi konas, ĉiuj estas pli ol tridek. Estas ne, estas fakte, jes, estas João, estas homo en Braga kiu kunvenas kun mi. Mi sendos mian kontakton al vi kaj mi povas kontaktigi vin du, ekzemple. Liam partoprenis en aferoj de teo, sed mi faros tion. Mi preskaŭ ne memoris pri li, pro tio ke liam laboras, mi ne pensis ke li estas fakte malpli ol tri. Sed jes, li estas ne studento, sed estas de nun. Mem lernanto fakte, li mem lernis Esperanton per Duolingo. Do eble povas esti bona maniero trovi ilin, ĉar mi trovis kelkajn, sed mi ne scias kiu grave ili interesiĝas pri movado, krom pri João, kiu jam partoprenas aferojn kaj sufiĉe ofte konvenas kun mi. Do, se ne estas pli da demandoj aŭ komentoj? Ĉu ni ĉiuj rulripozis?